Tuluteno nkembo. Nkembo kwa simu kieto, Nzambi eto na Mwana Kongo, nkembo. Nkembo kwa Kulu Mwela Kongo, bisimu bia nsi eto, nkembo. Ingeta, bonso bwena fu kia nsi, tekela mwana Nkongo kabaka mpova, bakutakane bantu, yandi binamane mu kukisonga. I dina, bu diena vo mono mpe mwana Nkongo ngena, binamane mu vanga bumosi. Nkumbu ame Mbuta Matinu, ngudi ame mwisi luvila lwa Kimpwati, mwana kise diame mwisi luvila lwa Kisengele. I dina ngena kwame mwe Kimpwati Kisengele. Bambuta ba yaya, nkeno? Yenge diaka? Yenge mu tatu kia mase? Ingeta. Tulweki mu ntangu yi tuwanga malongi. Unu kiaki, kena lumbu kia ntalu beni kwa mono, kadi i ku Mbanza Nzinzi yasikamane, i ku Mbanza Nzinzi yakotele binsasa bia Bundu dia Kongo, i ku Mbanza Nzinzi tele kimbangi, mboki unu kiaki i lumbu kia ntete mbeki mpova Mbanza Nzinzi, mu longa makesa nkembo. Nkembo. I dina mbenzi vo tuwa malongi meto ma unu kiaki, i siki dimosi tuna teza mu bangula, sa vo siki, sa vo article wa kodi dia moyo. Siki diodio, bavo nzenza bavondanga, ka mpangi aku Nkongo ko. Tekela mu kota mu sina dia malongi meto, bwabu nzele kamba kwa mpangi zeto, bizi mu ngiza ya ntete. Sa vo, luzimpangi zame. Bakulu beto bavo, kufwidi waku, kwenda teka tala. Bakulu beto bavo, kufwidi waku, kwenda teka tala. Kadi bakukembi vo ngudi aku beti bufa. Ele ngeye, kondo ka teka kwenda tala, bongele kimbondo, bongele nsengo vo nki, wele kwa muntu ngani, bo. E kusimba, e kusimba, bazimusina, bavo, ka ngudi aku ko bakele bufanga. Buna nge, bwe una sila? I dina bakulu beto bavo, kufwidi waku, kwenda teka tala. Kadi, i dina bakulu beto bavo, nzonzi wa kedika, kadianga ngulu ya kutu dimosi ko. Se mu diodio, Bundu dia Kongo bu diayantika bisalu biandi va yuti, mvu wa 1886, sa vo, sila lemvo, sa vo 1986, sa vo 1986, mvungi miamingi miatelama, e yantika sakana na Bundu dia Kongo. Bavo Bundu dia Kongo i dibundu dia zimbukusu. Bavo Bundu dia Kongo i dibundu dia kadi a mpemba. Bavo Bundu dia Kongo i dibundu disadilanga kiwiti, sa vo la magie. Mais ngeye Nkongo, widi nsamu wa mpila yoyoyo. Bila nki weti lemana nge kibeni mu kwenda dimba mavanga Bundu dia Kongo e? Kadi bakulu beto bavo, nzonzi ya kedika, kadianga ngulu ya kutu dimosi ko. Sa vo bu dimbidi tata pasteur bu keti vova, wele bu dimba Bundu dia Kongo, keti makembi tata pasteur mena ma kedika, evo mena mama ma luvunu. Kadi bu vengi dio, dio i kindwenga. Kadi vo kuvengi dio ko, buna ngeye monekene bonso lukaya lwa yuma, kilenda kukula ba konso konso kitembo, sa vo muntu kasidi wele. Bu vengi dio, vo kuvengi dio ko, sa vo widi kulu moso, wele, wadia kulu bakala, buna ngeye i se nianga, kilenda nata ba konso konso kiti kwenda kitembo. Vo kuvengi dio ko, i sa vo mu kwenda tala bwa nsambilanga Bundu dia Kongo, buna ngeye wena kwaku se lungwenia, ubakanga konso konso ntinta i kazolele mu baka, kondo ka muntu kondo no zola yandi kibeni. Sa vo mwana fiti kamana vova diambu, nge manzaki mu zingisa, nge manzaki mu vanga mo, e bonso bobo. Ki tulonganga mu Bundu dia Kongo? Mu Bundu dia Kongo, tulonganga kinkulu kia tisila bakulu beto, kinkulu kia nsi eto, kadi kwaku bavwidi histoire ya kanda diau. Vo wele ku bisi ya mpani, bavwidi kinkulu kia nsi yau. Yena dia swasana kikulu ki bavovilanga ku Bibila. Kadi ba Yampani, sa vo les Japonais, ba Asiatiques, ka bena kinkulu kimosi ko ye bisi Yuda ko. Beto mpe, ka tuna kinkulu kimosi ko ye makanda mankaka mu nza ya mvimba ko. Beto mpe tuvwidi kinkulu kieto. Bundu dia kulonga kinkulu kieto, parce que yo balonga ku sikulu, kinkulu kimosi kia forme embryonnaire. Kadi, bamana vova kiala ki bakulu beto batunga Kongo dia Ntotila, kuna mo baka ko. Mais kansi mu Bundu dia Kongo, bamana zibula makongo, si lumona laki ki bakulu beto bayiza tunga Kongo dia Ntotila. Si lumona laki ki batunga Ngipiti. Kia mbi vo dibundu ditelamane, yantikidi mu vova kinkulu kia nge kibeni, kinkulu kia beto Bakongo, kinkulu kia bandombe, ye bonso bobo. Mu Bundu dia Kongo, tulonganga bingana bia tusisila bakulu beto. Kadi kwa ko, bamana zibula mu Bibila, si umona bingana bia sala sonika bakulu bau. Kadi bingana, ka muntu ko ufondanga bio. Bingana i kwa Tata Nzambi ku bitukanga, mu diambu dia vana malongi kwa kanda dia bantu. Kia mbi vo dibundu ditelamane, yantikidi futumuni bingana bia bio lula vidisa ngeye, mu diambu dia bunzimbu, mu diambu dia bo balemba kalemba zayakana, banata Kongo mu tombe. Kia mbi vo dibundu ditelamane, yantikidi kubambula moyo bingana bia tusisila, bia vana Tata Nzambi a Mpungu kwa bakulu baku. Mu Bundu dia Kongo batulonganga vo, mu nza ya mvimba mpe, yimbila i sambila nkumbu tatu. Mais vo wele mu ni dimbanga konso kia lumingu, vo teli zingudi zeto zina tuti mu bwangala, beti yimbila, kuni kuvana kiadi, beti yimbila vo kana, sa vo Tata Nzambi a Mpungu, sa vo Yave, kabavana lendo, kidi vo babula bibaka bia bio bena ku Isaeli. Uketi vo tanga bonso bobo, meso mandi, ku zulu katadisi mo, yandi vo kana Isaeli, ku zulu yena. Kiongono, Yerusalemi, Yerusalemi, mbanza bonso ko, mbanza mfwa, Brazzaville. Kadi bamana kuvana ticket kwa kuku, wele ku Agostinho Neto, beki pepe, si wenda ku Yerusalemi. Mais mu ntangu yoyo beti yimbila bonso bobo, kadi yimbila i sambila nkumbu tatu, ku Isaeli, i sa vo ku Yerusalemi, ena mu mvita, bau, nzo zeti tungwa, beti dia bwa mbote, mais beto kwa kuku, Mbanza Kongo yamana tulula, kia lumbu una yimbila, mu diambu dia Mbanza Kongo. Kadi bisambu bieno, kwa nkaka lweti filanga bio. Kwa nkaka lweti filanga bio. Mais ngeye, fuke mwini, Tata Nzambi a Mpungu, Tata Yave, tuvana ngolo, tubula bibaka bia Isaeli, Isaeli eti toma, bena Netanyahu, eti sala ngolo zazo mu diambu dia baka diaka nsi yo ya bakonka, mais ngeye Mbanza Kongo, même capitale ya nge kibeni wau bu, no tutambulila kwa, bonso Kongo dia Mfwa, mu mpasi twena, bwau bu, si vo si lwaka, kia lumbu una sambila bonso bwabu. Mais kansi mana telemisa makabu ma Bundu dia Kongo si wa vo, mu mikunga miau, Mbanza Kongo beti dila. Mu mikunga miau, si wa vo, beti lomba ngolo za Tata Mpungu Tulendo, kidi vo yiza, ya kuluna lusakumunu, ya kuluna lusakumunu, ya kuluna lusakumunu. Kia mbi vo dibundu ditelamane, yantikidi sala Kikongo, boka kidi vo Kongo dieto diadi diavutuka mavimpi, diavutuka baka mavimpi ma masine. Kia mbi vo nsamu wowo. I dina bakulu beto bawu vo: Nzonzi kadianga ngulu ya matu mosi ko, oui tata pasteur, kwiza mpe ku Bundu dia Kongo, kwiza dimba. Kadi beto makesa ma Bundu dia Kongo, milongoki twena. Longoki lenda vanga nkombo. Longoki lenda vanga nkombo. Mais bila nki ngeye Nkongo weti lembana lauka na yeto, sa vo mvulusi wa wunu kiaki, wena ntete moyo, kafwidi ntete ko. Bila nki weti lemba lomba audience, kidi vo wena nge kibeni, wenda wamonikina, kidi vo udia biuvu bia nge kibeni. Mvovele bonso bobo, ngikulukamba vo, nduzi mpangi zame, kwaku lulwizidi, i mu dibundu dia beno kibeni. Kwaku lulwizidi, i mu Bundu dia Kongo. I mfuma wa bandombe babonsono. Kadi bakulu beto bawu vo, nzenza kana wele kwandi, ni na dieta kwandi nza ya mvimba, nsukunu andi i mfuma. Wau i mfuma weno, wau i mu dibundu dia beno kibeni. Lwamana kimwena bonso banzenza, diambu dieno, mais sinon, kwaku lwena, i mu dibundu dia beno kibeni. Makesa nkembo. I dina, ntu a malongi meto, mvovele vo, i nzenza bavondanga ka mpangi aku Nkongo ko. Mais teza mu kota mu malongi meto, ina lomba ko buna miyimbidi vo lulendakana mu yimbila nkunga wa Bena Kongo, i kanda dia nsilulu, wavidisa nzila mu landa nzila za nzenza. Kota mu réglage, vo lulendakana, sa, sadila mu Elia. C'est quoi? Bena Kongo nge i kanda dia nsilulu, wavidisa nzila mu landa nzila nzenza. Sikama bwabu mu tulu twa bwangala, kala mbwetete ku Kongo ye tilezima. Bena Kongo nge i kanda dia nsilulu, wavidisa nzila mu landa nzila nzenza. Sikama bwabu mu tulu twa bwangala, kala mbwetete ku Kongo ye tilezima. Malongi, malongi a Kongo tulandeno, bakota kinkole mu ntangu yanda, kanda dia ndombe ntangu ilungidi. Bakota kinkole mu ntangu yanda, kanda dia ndombe ntangu ilungidi. Malongi, malongi a Kongo tulandeno, bakota kinkole mu ntangu yanda, kanda dia ndombe ntangu ilungidi. Bakota kinkole mu ntangu yanda, kanda dia ndombe ntangu ilungidi. Malongi ma nzenza bwabu tuloseno, manata kitembo mu kutukwanisa. Zibula meso kati twa binzabo, lubulu basadilanga mu mamonsono. Malongi ma nzenza bwabu tuloseno, manata kitembo mu kutukwanisa. Zibula meso kati twa binzabo, lubulu basadilanga mu mamonsono. Malongi, malongi a Kongo tulandeno, yakota kinkole mu ntangu yanda, kanda dia ndombe ntangu ilungidi. Yakota kinkole mu ntangu yanda, kanda dia ndombe ntangu ilungidi. Malongi, malongi a Kongo tulandeno, yakota kinkole mu ntangu yanda, kanda dia ndombe ntangu ilungidi. Yakota kinkole mu ntangu yanda, kanda dia ndombe ntangu ilungidi. Kota mu beleka kati wa bitabo, ka bena kanda ko batoto ditungidi. E Kongo ka walungila mu babonsono, zolele babo ku bena bana bandi. Kota mu beleka kati wa bitabo, ka bena kanda ko batoto ditungidi. E Kongo ka walungila mu babonsono, zolele babo ku bena bana bandi. Malongi, malongi a Kongo tulandeno, yakota kinkole. Malongi, malongi e Kongo tulandeno, kakota kinkole mu ntangu yeno. Kanda dia ndombe dia kwilungi. Kakota kinkole mu ntangu yeno. Kanda dia ndombe dia kwilungi. Makesa ti, dibundu nkembo, ngeta, nzenza bavondanga, ka mpangi aku Nkongo ko. Mpova ya sikidi mosi ya kodi ya moyo. Mpangi zame, i beto twalonga Mose ku Ngipiti. Ku twakala ku kantu, savo ku node. Bu kayenda mu nsi awu, savo bu kalomba kimpwanza, ye kwenda mu nsi awu, ye bana ba Isaeli. Bu kayenda mu nsi awu ya nsilulu, Mfumu Nzambi awu, savo Yave Israël, simbi kia tiya kia mumonikina, ye kamuvana minsiku 10. Umosi mu minsiku kamuvana, bawu vo kuvondi ko. Bawu vo kuvondi ko. Ngitukulu mu mona vo bu bele mu nsi awu ya Kana, bayantikidi vonda ba Filistea, batulumuni nkindu za nene beni, vonda, vonda, vonda. Kia ntangu kwa bana zitisa yo nsiku e. Batele kuvondi ko. Bawu bele, bayantikidi vonda bisi Kanana bakala kuna, kadi nsi yoyo ka yakala ya nkatu ko. Nsi yoyo yakala ya kunda kwa bantu, ubavutukisa, banata mvita ya nene beni, bavonda, bavonda, bavonda. Peleko nsiku yoyo bawu vo kuvondi ko, mais kansi bawu bavondele. I bu mosi mpe kwa beto, Ngipiti bu yabwa mu masumu, bu yabwa mu masumu, simbi kia Kongo ni katelemesa Ne Mbemba Zulu, i kunkamba vo katula Bakongo ku node, i kubanata mu ntima Katiopa. Mu ntangu Bakongo balwaka mu mongo wa Kongo dia Ntotela, basadisa nkembo wa nene beni, ye balwaka mu wola kia vwa. Bamona ngwe ntangu wasenguka mu mazulu, Mbemba vwa, batendana mu kizungila kia mongo wa Kongo dia Ntotela, bamona mu ngwe ntangu, muntu wa lendo beni, muntu wa ntemo beni, bakele kulumukanga, kele kulumukanga, bu kalwaka au moins 3 mètres ye mongo wowo, wayantika sa dicter minsiku. Ibikwanga vo kodi dia moyo. Yani vo nsinu luveni, ka luna yo yadila ko mu minsiku mia beno. I sa vo mono Nzambi eno Mfumu Mwanda Kongo, i luveni nsi yoyoyo, mono kibeni na luvana minsiku, ki luna twadisila nsi yoyoyo. I kayantika mu sikila ntete article 1, yandi vo kodi dia moyo, ka dikomwa, ka disumuna longo. Ka muntu ko lenda sa transgresser la loi sacrée, et ka muntu ko lenda sa dio modifier. Bu kayenda, bu kayenda, yandi vo, bu kayenda, bu kayenda, yandi vo, yandi vo, nzenza bavondanga, ka mpangi aku Nkongo ko. I dina, unu kiaki, ngina, i sa vo kiuvu kia ntete ngina tuna dia, e tela mu bangula, i mpangi aku Nkongo i nani? Mvutu ni yangu ngina vana, mpila mpangi ziya, ngina kulusoli, ngina kulubangulila. Kadi simbi kia Kongo yandi vo, nzenza bavondanga, ka mpangi aku Nkongo ko. I dina, mpangi ya ntete ya Bakongo, i wonso wonso muntu wena ye mvila zatuka Kongo. Mpangi ya ntete, Wonso wonso muntu wena ye mvila za tuka Kongo. Bo kimpangi ya nzole, i ndinga eto Kikongo. Mpangi ya ntatu, i bakulu beto batutekela bena ku Kayengele. E mpangi ya nya, kadi bingi zena zamana teza mu bangwila, katuna ntangu zi yakala ikeke, unu kiaki, mpangi zi yakwangi na nsololo mu kulubangulila. E mpangi ya nya, i ntoto, nsi eto ya Kongo dia Ntotila. Makesa nkembo. Mpangi ya ntete, i wonso wonso muntu wena ye mvila za tuka Kongo. Bakulu beto bau vo, Kongo i wonso wonso muntu watuka Mukulu Nsaku, Mukulu Mpanzu ye Mukulu Nzinga. Kongo i wonso wonso muntu wena ye menga Makulu Nsaku, wena ye menga Makulu Mpanzu, e wena ye menga Makulu Nzinga. Kadi beto Bakongo twatuka mu nkulu yimosi, i tata Kongo Nimi, wakwela mama Ngunu, e babuta bana batatu. Bana bobo i ya ntete Nsaku, Mpanzu ye Nzinga. I kwa bana bo batatu, ya nene va kanda dia tubika vo kanda dia nsilulu, kanda dia Kongo, i lwenina beno. Kongo i nani? Kongo i muntu wena mu nza yayi, wena ye menga bonso mu ntele ya tata Kongo Nimi, e ya mama Ngunu. I dina mpangi zeto Bateke bau vo Muko Ngunu, Mute Ngunu. I sa vo mama Ngunu i ngudi yabuta Nsaku, Mpanzu, Nzinga. I dina mu vova vo Bakongo bena, bau vo Muko Ngunu, Muteke mpe Ngunu. Nsonga vo beto nau se kanda dimosi. Sa vo wowo kondolo menga Makulu Nsaku, menga Makulu Mpanzu, e menga Makulu Nzinga, yoyo i ntantu, yoyo i nzenza, lufweti vonda. Kansi vonda wonso wena ye menga Makulu Nsaku, sumuni nsiku. Kadi bonso kwa, kadi kanda dia Israeli yatuka mu bala babuta Yakobi. Kadi Yakobi wakala ye bakento bole, sa vo mpangi na yaya. Kansi kinsunza fu kiau. Wakala ye bakento bole. Kansi konso nkento wayiza ye wandi kisielo, sa vo servante, fweni kumusadisanga bonso ye bonso bobo. Kansi bu kavimisa mabele ma bakento bandi bole, sa vo vumu, yandi kata diaka bizumba ye bisielo bia bakento bandi. I mu bakento baya ya nene va bana 12, isalanga luvila, les 12 tribus d'Israël, yatuka mu bakento baya ba tata Yakobi. Mais kansi beto, i mu Nsaku, Mpanzu, Nzinga. Se mu diodio, bau mpe bu baye, bavutuka mu nsi au. Bavutuka mu nsi au. Beza lwaka kuna, bayantika yuvuza: Nge nani wena? A mono kia luvila. Nge bu wele kumvovele luvila lwa Mbembe, bafweni kukuma, kansi wena mwisi Israël ko. Peleko ti kubanatina nzila Kongo, bau vo nkatu, nzila Kongo, sala mu nsi aku ya Kongo dia Ntotila, kwaku nzila ya nkaka, nzila ya Israël. Kadi vanga dio, bonso nge ukanata, peti nata mvwalangani. I dina, beto Bakongo, bau vo mpangi eto ya ntete, i wonso wonso muntu wena ye menga ma Nsaku, Mpanzu, Nzinga. I dina, bakulu beto bau vo, mvila zatuka Kongo, ka zandu ko, vo tata tamwangana kweto. Kadi ngolo za ngandu zena mu mamba, kansi ngolo za bana ba Kongo zena mu mpeve ya mika mia mbwa. Mika mia mbwa. Kadi to bila nki beti kutukanikina mu vonda mpangi aku Nkongo? Bila nki? Kadi tomba mu vonda mpangi aku Nkongo, i tomba mu teza kulula ngolo za kanda dia Kongo va kati kwa nsinsani zena va kati kwa makanda ma bantu vava ntoto. Kadi mu nsinsani twena va kati kwa mindele, batundu, bambwaki. Mu nsinsani yoyo, tweti tombasana vo, nani una kala ku ntwala, nani una kala ku nima. Mais nge bu yantikidi vonda mpangi aku, sa vo nomba zeno za bantu yantikidi kuluka, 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 ka luna diaka ye ngolo ko. I dina Mao Tse-tung Bu kayantika mvita andi mu lomba kimpwanza kia Chine, yandi wasala vuvu ku bantu bandi, kadi ba Chinois, quart ya humanité basanga représenter. Bingi bena, yandi vo, kakele minkele miamingi ko bonso États-Unis ko, mais kansi kakele dumanga kwandi vo lusakane, fididi nanga, biazi mosi mia bantu, peleko minkele mina miamingi, mais landila ndonga bantu kana kulufila, bedisa bana kulubedisa. Kadi, bakulu beto bavo, sika kumba makaya, kimfumu kia dita, mbongo bantu. Kadi vo mweni nsi, luzitu lwa muti, buna vo makaya mamingi mena yandi. Vo mweni mu nzila nsi, ya yuma beni mboki makaya nanga matatu, kasidi luzitu ko, kasidi diaka nsi ko, mbazi mbazi si bamukwanga, e samu tiya. Mais kansi vo makaya mamingi mena yandi, kadi luzitu lwa mfumu, lwa mu ndonga bantu. Na bo bantu bena babingi. Vo Bakongo nomba kula ikula, si tuyantika vanga, tuyantika kubavana wonga mu nsinsani. I dina, Simbi kia Kongo yandi vo, nzenza kaka bavondanga, ka mpangi aku Nkongo ko. Tomba mu vonda mpangi aku Nkongo, i tomba mu vutula kanda dia Kongo mu nima, e mu nsinsani ka tuna kula ko. Ngina kulubambudila moyo ku États-Unis. Kadi ku États-Unis, nsi yakele ya bambwaki. Mindele bayenda mu dia tomba bivwama, bu batula mu nsi yoyoyo, ki basadila? Banata imbwa, sa vo poison. Bayenda losa mu nto zazo za mamba zinwanga bantu, kidi vo ya bakanga mabuta, balema buta babwingi, e ya bavonda mpe. Basadila diela diodio mu dia kulula tezo kia bantu, sa vo tezo kia bantu eti kuluka, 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 ka lusidi diaka babingi ko, ni yaki yaki mu kulusimba, ni yaki yaki mu kulusa dominer, ni yaki yaki mu kulutula mu nsi ya bitambi biau. I mu bila kiokio, la peau rouge ikidi bwabubu, kangu wa fiuma beni. Ku Australie mpe ni bonso bo basadila. Australie yazala kwa bandombe, nde lu bayiza, bayenda kubafukisa, fukisa, fukisa, e bazimusina. Ku Australie bandombe ka bakeke, mulâtresse ye ba métis, beka bingi. E nsi ya bazonene. Ku États-Unis mpe ya bazonene ka babubu nsi mosi, multiraciale. Mais yateka kundwa va kanda dia bantu, bikwanga vo kanda dia bambwaki, yakele mu nsi ya lutwalusulu ya peuple Maya, kadi peuple Maya yakele peuple mosi élu va kati kwa babonsono bakele kuna. Yakala mu Amérique dia Kati, Amérique centrale, yakala mu Amérique dia ku Nord, e Amérique dia Sud. I sa vo mpangi ya ntete, i wonso wonso muntu wena ye menga ma kulu Nsaku, wena ye menga ma kulu Mpanzu, ye menga ma kulu Nzinga. Na mana kulutelimisa vava, vo va luvila si lumona vo luvila lumosi, babonso bena kwaku. Sa vo twena kweto, se mpangi na mpangi. Teza mu vonda mun'aku, vondele mpangi aku. Vondele mpangi aku. Lufweni zaya swasisa mpangi ye ntantu. Bwabu tuviokele mpangi ya nzole. Mpangi ya nzole i mpangi eto ya nzole, i ndinga eto Kikongo. Mpangi ya nzole i ndinga eto Kikongo. Zimpangi zame, mu nza ya mvimba, zazo, sa vo, kwaku keti twadisila kwa mintwati mena ye zibuka meso, bazeyi vo lusansu lwa kanda dia bantu i mpovolo wa kanda dia bantu usadilanga ndinga wa kanda diodio, bonso kilwazu kiandi mu kukizayikisa kwa nza. Sa vo, lweti mona mu kati ya lusansu, mais lusansu kidi vo yazayakana, il faut ndinga. I bu bila kaka vo lwele mu Centre culturel français, kidi vo Institut français. Vo lwele kuna, si lumona mamo basadilanga mu ndinga au ya lumputu. Kulendi visa lusansu lwa la culture française ko, vo kuzebi lumputu ko. Kadi lumputu i kumbi dinatanga lusansu lololo. Se mu diodio, bavo, Lusansu i lusansu lwa kanda dia bantu, i mpila mpovolo ya kanda diodio disadilanga ndinga mu kukizayikisa kwa nza. Sa vo lusansu lwa Kongo i nki? Lusansu lwa Kongo i kanda dia Kongo, i mpovolo ya kanda dia Kongo usadilanga Kikongo mu kukizayikisa kwa nza. Nki i lusansu lwa bisi France? Sa vo lusansu lwa bisi France i mpovolo wa kanda dia bisi France usadilanga Kifalansa mu kukizayikisa kwa nza. Nki i lusansu lwa bisi Chine, les Chinois? I mpila mpovolo ya kanda dia bisi Chine usadilanga Kichine, Kichinois, mu kukizayikisa kwa nza. Mpangi zame, Tata Nzambi a Mpungu wakabula makanda ye zindinga. Kwa bibulu mpe Tata Nzambi a Mpungu wakabula. Kimfutu na Mbemba ka bavovanga mpova zimosi ko. Mais ka lumbu kimosi ko na widi Kimfutu, ibu, kwa ubu, ngongo andi, ibu ya dasukidi, ngina vova diaka zu dieto dio dia ba ibu, yandi kidi vova zu dia ba Mbemba. Ka lumbu kimosi ko. Kadi vanga dio kitukidi kwa mvwalangani mu nza. Mais vo Kimfutu, vo Mbemba, weti lembana mu vanga dio, mais ngeye mu viokele mu diela, bila nki weti vanga bonso bobo? Kadi ngeye bwabu, bonso bobo tumona mikanda miankaka, sa vo les plus bêtes que la bête de la forêt. Parce que ka lumbu kimosi ko si umona kaku, sa vo na nkanka, yandi una vo, bantu, vo nkosi ka bana samba, buna bantu kuwoka, mono mpe sina sala kwame kopa, vo sambanga nkosi, yandi kasambanga kwame, ka lumbu kimosi ko. Mais bila nki ngeye Nkongo, Tata Nzambi kuveni ndinga Kikongo, kuzeye diaka vova Kikongo ko, weka bwabu Mangala, weka bwabu Kifalansa, weka bwabu Kingelezo, ye bonso bobo? Parce que vo, kadi bawu vo, tuma bu kukonzo mu zola Tata Nzambi Mpungu, mamo mankaka mayina vanga muntu, mena mia mpamba. Kadi vo weti tumamana luzolo lwa Tata Nzambi Mpungu ko, résultat final, fweni kituka nkole. Kadi mu nsinsani twena. Nsinsani yoyo ti zola vo ngeye ubanungina mu mamaku. Kulendi nunga ba Français ko mu vovanga Kifalansa. Ingeta, tuna sikama, ye tambika mbila. Tambika mbila mfumu wanga. Mbila kwa tulendwa. Ingeta, tuna dingalala. Mu kintwadi tukundeno. Mbila nkwa tulendo tatu. Tweti nwana muna mvita basila, mvita nkulusu muna Kongo dia mvimba, sikimisa mitima mionso ku Kongo, wiza o nkwa tulendo, ngeye nkwa tulendo watumuka mu mvita, do wiza sala sala makesa maku, mu mvita kuna tangizila ku Kongo, wiza o nkwa tulendo, kinkole kia kotwa Kongo wiza mani, inkaku za kuna tanu za katula, tala mboze zilo wa Kongo, wiza o nkwa tulendo. Ingeta, tweti nwana muna mvita wasila, mvita nkulusu muna Kongo dia mvimba, sikimisa mitima mionso mu Kongo, wiza o nkwa tulendo, ngeye nkwa tulendo watumuka mu mvita, do wiza sala sala makesa maku, mu mvita kuna tangizila ku Kongo, wiza o nkwa tulendo, kinkole kia kotwa Kongo wiza mani, inkaku za kuna tanu za katula, tala mboze zilo wa Kongo, wiza o nkwa tulendo. Ingeta, tweti nwana muna mvita wasila, mvita nkulusu muna Kongo dia mvimba, sikimisa mitima mionso mu Kongo, wiza o nkwa tulendo, ngeye nkwa tulendo watumuka mu mvita, do wiza sala sala makesa maku, mu mvita kuna tangizila ku Kongo, wiza o nkwa tulendo, kinkole kia kotwa Kongo wiza mani, inkaku za kuna tanu za katula, tala mboze zilo wa Kongo, wiza o nkwa tulendo. Ingeta, mu nkumbu a Mfumu eto, Simbi kieto, Mbanza Tumana Kongo, tulombele bo. Ingeta. Ndeno. Dibundu ti. Avo nzenza bavondanga, ka mpangi aku Nkongo ko, tweka mu mpangi ya nzole, twekele bu avo, i ndinga Kikongo. Kadi bakulu beto bavo, vo zolele wavila kwaku mu nza, bavo, vidisa lusansu lwaku, vidisa ntoto wa bakulu baku, e vidisa ndinga aku. Vo zolele kwaku wavila mu nza, bakukusuna, yambula mu kutolanga diaka mu nza yayi, vidisa ndinga aku. Kusidi diaka ye ndinga ko weka confondu, fweni sola ndinga yankaka. Mu busolele ndinga Kifalansa, bakutudi Mu sia bitambi biau. I dina, ka lumbu kimosi ko luna mona vo kwa bibulu bayantikidi sobasana zindinga. Tuyinduleno va kimosi. Bwe tuna mwena nza vo minti mpe midasukidi, vo bonso mbazi badasukidi kwau. Minti miamio yantikidi vananga kwa manga. Est-ce que nza esi yatoma? Twena diaka ye malombo ko, ka tuna diaka ye mema nkaka ko. Yeka kwa safu, yeka kwa manga na manga. Bu est-ce que si yatoma? Yeka mvwalangani. Bila ki ngeye Nkongo weti yambula. C'est-à-dire, i sa vo, ngeye weti yambula ndinga aku, nza kele ntoma ko, ka déséquilibre. Kadi bavana kio, kidi vo ngeye mpe, à l'échelle mondiale, ngeye mpe bu nata lusansu lwaku, mindele baneti lusansu lwau, bayapani baneti diau, ye bonso bo bafwanikisi, iveni patrimoine, sa vo difwa dia beto babo mu luyalungunu. I dina, kadi vanga dio, i katula vanga dio, i kituka kwa mvwalangani, ye tomba mu vonda mpangi aku Nkongo, ye mu kulula ngolo nzazila za kanda dia Kongo, va kati kwa nsisani, yena va kati kwa makanda ma bantu, nza yayi. Sa vo, i dina, Kongo mu tandu kiaki, Kongo mu tandu kia mana zieto mavata mamo, tumona kiadi, Kongo wa tandu kiaki, weka nsoni mu vova Kikongo, u vata dia yandi kibeni. Bo vo nge kuvovele Kikongo kwau ko, kwa una sile kuvovela diaka? Di ku Mputu? Je ne crois pas. Ka kwikidi ko. Vo ngeye mu mavata maku, nsoni mu vova ndinga ya nge kibeni, kwe una kwenda ke vovila? Mbuta za bantu. I sa vo, kivili Kikongo kena. Ya Kikongo kena. Kibeni mpe Kikongo, ye bonso bobo. Bwe, kadi, sa vo, mu lumputu bavo, intonation, kadi vo wele ku France, babo ka bavovanga lumputu mpila mosi ko. Lumputu luvovanga ba Marseillais, dina dia swasana ye lumputu luvovanga ba Lyonnais. Ba kibeni bakuwidi zu, bazeye vo u Bordelais kena, u Lyonnais kena, u Parisien kena. Kadi intonation zikalanga za swasana. I sa vo, kilari, i mpila Kikongo kivovilanga Bakongo bakundanga ku tinu kia le Pool. I sa vo kivili, mpila Kikongo kivovanga Bakongo bakundanga mu Kongo dia Luango, ye bonso bobo. I sa vo Kizombo, i Kikongo, mpila Kikongo kivovanga Bakongo bakundilanga mana mavata, mavata, mavata twena. Bubwe, kadi beto tuta yiza kwaku, twavewa luve mu kwela, twavewa luve mu kwela ye bambaka. Bambaka bakele ye mpila zazingi za mazu ma fioti fioti. I sa vo zu dio diantikidi kwelana ye bau, mazu meno mayantikidi kwelana, et d'intonation yantikidi soba. I mpila kio kiteke, mpasi beni mu wa, parce que mutation yingi ya Kikongo. Kansi kwaku Kikongo tuvovanga. Ka kwena fulu ko, mais bwabubu wena ku nzinzi, lumputu weti dukula, kingelezo weti dukula, weti dukula. Mais kifwa ngina kubona mbuta za bantu. Luzeye kiniangu. I sa vo mbuma. Mbuma fwanakane ngo. Mais na kiniangu, eni kumuvana ngoto nanga 16 za fufu. Kalendi, ni kadia kwani, kalendi kituka ngo ko. Vo lubongele mpe kisialala, fwanakane ke vo ngandu. Mais na kisialala, ni kumuveni ngoto nanga 10 za fufu kadia, kalendi kituka ngandu ko. Mais beno bwabubu, luyambudi mu vova Kikongo, e ku Mangala, e ku lumputu, e ku kingelezo. Bwe, ni lwakitukidi bangelezo? Ngatu lwakitukidi bangelezo. Bwabu luyantikidi vova Lingala, ni lwakitukidi Bangala bwabu? Nkatu. I sa vo si usikila kaka mu Kongo, mais weka kwa mvwalangani mu nza. Parce que Tata Nzambi kuvengi bwa nkaka, nge bwa nkaka weti yo natina. Mu diodio dio, kanda ko nde ditoma ko, vo vengi dio, i bonso nge kwandi vondele mpangi ya Kikongo, vutidi kio ku nima. I ba Chinois bau kibeni, basedi vo, bwabubu ku Kongo, tuyantikidi longoka Kisina. Ka mundele kwenda kubatela vo, bon, va ntwala yeno Kichinois, na nata ku Kongo. I ba Chinois bau kibeni. Vo luzolele vo Kikongo ta dikita, bantu beti kio longoka, i beto kibeni tufweni kio bomba mpangi eto, ndinga eto Kikongo, e sadila nzila zazo kidi vo bavova kio mu nza ya mvimba. Beti kio vova, beti yuvula nani wo? Bakongo. Luyantikidi zayakana, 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 zayakana mu nza ya mvimba. Makesa nkembo. I dina, ngina kulomba, telama, e baka nkunga wa nsi zazo zeti nikuka, mvita zingi zitelamane. Makesa nkembo. Nsi zazo zeti nikuka, mvita zingi zitelamane. Simbi kia Kongo yandi vo, nzenza bavondanga, ka mpangi aku Nkongo ko. Mpangi ya Nkongo ya ntatu nzele bangula kwaku, i nsi eto ya nsilu yatuvana Tata Nzambi ya Mpungu. Sa vo i Kongo dia Ntotila. Makesa nkembo. Nkembo. Mpangi eto ya ntatu i Kongo dia tusisila bakulu beto. Nzele kulubambula mvita yena mu nza ya mvimba. E ku beto zola ziona mintoto mia bantu, kadi mindele bu bamwangana, bu bakala ye nsatu ya kimvwama, ni bamwangana mu nza ya mvimba, babaka, bakala, bavwika kwa fu kimosi, bubele, bamweni ntoto ya ngana, bamweni vo wola wena kuna, pitu vie bonso bobo, bayantikidi sala nzila zazo, kidi vo balufukisa ye ziona ntoto wa weno. Bisi seli bia babwana, kadi bo bazeyi kinkulu, bazeyi vo avant, c'est-à-dire ku manima ma 1948, Israël ya bafwasa mu kati ya nza, ka yakala diaka ko mu liyalungunu. Zaba bamudiata, bamutudi mu nsi ya bitambi, bamutudi mu kinkole, e bamumwangisi. À tel point, ba Israël bamwangana mavata mamo, bakaka bayenda ku Allemagne, kaka bayenda, bayenda, bayenda. E bu bavidisa mpangi awu, i sa vo ntoto wowo wa Israël, bakwamusa mu ngolo beni. Kadi Hitler bu kamana yukuta kwandi, vwende yandi vo, bafweni manisa antisémitisme, donc ba Juifs bafweni kuba, yandi vo, tufweni sa purifier kanda dieto, la pureté de la race allemande. Donc, mu yandi vo, nzenza zazo bafweni kuba kusuna, e ni kayidikisa chaudière yimosi, four ya nene beni, bongele ba Juifs babonso, yizeno, ti vo taluta, sa vo recenser tout ça. Babizidi babingi, e bapamuka vo babatudi mu kinkole, e babaneti, babatudi mu four, babingi bafuka. E kwa ko bayandi ko bakwamisa. Na te bayiza lwaka mu 1948, David Ben Gourion ni katelama yandi vo: a, miangala miseki, ntangu ya kwenda mu nsi eto ilweki, ntangu ya kwenda mu nsi eto ilweki. Ni katelama yandi vo, babo bena mu la diaspora, kadi État d'Israël yakala ko avant, mu ntangu ya mvita ya nzole, ça veut Deuxième Guerre mondiale, l'État d'Israël ka yakala mu carte ko. Yakala nsi, yakala bantu bankaka bakele kunanga kuna. I mu bila kiokio nate bwabu banwaninanga kibuka kia kisidi entre na ba Palestiniens. Kadi mu kedika kia nsamu, yoyo mpe yona zunga kiau ya basisila Mose. Mais kansi bayenda bafila mu kinkole, babonga batota makanda mankaka bayiza kubatula kwaku. Bonso kwandi beto kwaku mpe, bana kwenda Kongo dia Mfwa, e bu meti sanga, Bakongo beti yambulanga nsi zazau, beti vutukanga, beti vutuka, à tel point bakeni kwa mazono, bena kele ku luki mosi na muna mbuta Ntimba, Ntimba Malanda, tukatekilanga débat mosi ya yantika kuna bavo, kwe teti budila Jeux Olympiques, kintele, oh, yo kati no. Yoyo ya beto ko, tuna, oh. Kame kintele, mu le poule yena. Yantikidi vie, donc mu ntoso twandi, Kongo yake tukutekanga malembe. E lwamana, muntu ya mpila kamana tatamana ngindu zozo, yantika vutuka, vutuka, vutuka ale. Wele, uka bwabu mu simu dia nza kwale, Kongo dia katekele. Il faut que bamfumu ntoto beti tekanga mintoto konda kwa fiongo yina, kadi simbi kieto bu kavana minsiku miomio, yandi vo ntoto wa Kongo, Kongo ye Kongo bayenda tekasana mintoto. Mais kwa nzenza, ntoto wa sompa, sa vo lukusi luwese ntoto. Mais Bakongo ba wunu kiaki nsoni beti fwisa kwa bakulu beto na ku Kayengele. Kadi Kongo manzaki mu teka ntoto kwa nzenza, kievo yandi vo nzenza bivwanza bingi. Vilakane kwandi ke mbongo i papila kwandi kena mamana kuswa ntinta, e balenda bonga kizizi même kia yaya batudidi, bonso kia mu bendi tula mpe. Sa vo mbongo papila kwandi batudidi couleur. Mais papila kiokio ki basadilanga mbongo, mu ntoto itukanga. Tala buzoba bwabu bwa nkangu wa Kongo. Beti tekanga bo, babo batekele, beti vutuka. Babo beti tekanga, vutuka, vutuka, vutuka nate. Babo bamana teka bwabu. Mpangi zeto babi bamana teka, teka, teka ale. Si bele mena mu nsi mu nzadi ale, beka ku Cabinda, kwa so batekele. Bamana teka diaka, pa, pa, pa. Te bana tula ku Namibie, kwa ko bamene teka, ale ukitukidi, konda kwa ntoto, weka nkole. Yandi mpe ale si kwenda ku Allemagne, si kwenda ku Lampedusa, e Hitler ka ukana vumbuka diaka kuna, pureté de la race aryenne, mu four bana kubatula, e kanda dividi, difwidi. Kadi makanda mamingi makele, ntondo makele babingi, bamene kuluka, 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 e basidi diaka mu nza. Se mu diodio, Ne Vita Kanka telama mu tandu kia mu 17e siècle, ça veut dans les années 1600. Kadi mu 15e siècle, Ntotela Mananga Nkudi, ça veut tata dia mbuta, dia Ne Vita Kanga. Ça veut mindele yantika nata vwalangani mu nsi, Ntotela ni kamona vo bantu beti fwa babwingi, bantu beti simbwa, nata mu kinkole. E, ni kafila émissaire zole, yenda lwa zonza ye, kadi kinkakasa kia ba Portugais kele ku Luanda, kuna basa positionner kinkakasa kiau kia minkele bonso bobo. Ni kafila émissaire zole, mu kwenda mokasa kiau kia dikuma balendi wisana, kidi vo ngemba yavutuka mu nsi, parce que bantu beti fwa babwingi, bantu beti kangwa nata mu kinkole, simbi kia ko kazele menga ko. Donc, tuwisana no kaka. E, Portugal ni kasala bikuma biandi kele bia ngolo beni. Yandi vo kikuma kia ntete, buna, dina vo Angola ya kwandi mene tanina, buna, mfwini kio katula, tabula Angola, yasala nsi ya nkaka. E mboki dina vo mu mvita ya fioti fioti, bantu bafwa mu ndambu ka ndambu, manisa kadi Portugal mpe bantu bandi bafwa, mais mu vumuna nsingu eto, mu yambula vo tukala mu ngemba, buna fwini kututwala diaka, Bakongo nanga, mafunda ka kwa balomba, ni vo tabanata mu kinkole. Yandi vo, savo, peleko mpangi ya ntete ya kabongele, mpangi ya savo nsi eto, ya kabukwini ndambu. E, weti lomba diaka twayeno na mpangi za nkaka Bakongo, savo, twena luvila lumosi, babonga kwau, kamunata ku Mputu, e kunkitula nkole. E, Ntotila Mananga Mpudi bu kamona nsamu wa mpila yoyo, yandi wafwema mu ngazi, kavutula mvutu ko. Nate ye afwa. Bu kavutukila ku Simbi Kongo, Lukongo lu bakutakana, ni babonga mwan'andi. Babonga mwan'andi, batula va kiandu kiandi, savo Ntotila Vita Kanga. E, Ntotila Vita Kanga watatamana, e, ba Portugais bayantika tomba, kumutombila kime, fioti tasa, bwe, kia ntangu na kio zitisa, yandi vo ngongo andi. E mu ntangu yoyo, yandi mpe, kilendi zitisa miomio ko. Si dia mbote, tukubama. E, ni kabokela bantu enda zonsono, bakota mu l'armée, mu kilombo, e kakuka kilombo kia nene beni, plus de 9000 personnes. E, tuta lwaka mu le 29 octobre 1665, yo bavovilanga bataille d'Ambuila. E, mvita ya nene yabwa va kati kwa ba Portugais ye Bakongo, ye kilombo kia Kongo. Banwana mu diambu dia tanina mpangi eto ya ntatu yi ntolele vo nsi eto ya Kongo. Kadi yandi vo nsi eto ya Kongo ka ilendi pambuswa ko. E, bantu bafwa mu ndambu ka ndambu, e, bazimusina. Mvita yesa pono lokola nanga, lokola vwa, pendant 9 heures du temps. Matuza madikita, mais yeto, mu ndambu ya yeto, yakele kwa ye madionga, ya kusa imbwa, savo flèche, batudi poison. Yamana kulwa, yamana sa kwa toucher, lwele, ngeye nsukunu lufwa. Mais kansi, ku ba Portugais bakala ye zi canon, e ntangu yozozo. E, ya basadula ye bonso bantu bafwa mu ndambu ka ndambu, e bazimusina, Ntotila Vita Kanga, babaka kisumbula kia nene beni, walwala. E, ke diaka ngolo beni ko mu tatamana mvita. Landa kikesa kiandi, va kati kia kilombo kio kiakala, mwisi dibundu dimosi, savo, Mukongo mosi, savo Abbé Lubeladio. Yo, i kifwani kifwini landa, mvungi zazingi. Yandi wakele, c'est un nationaliste. Wakele longanga mu bundu dia kino, Kongo dieto tuka mu tandu kia mvita, Kongo dieto ka dilendi vamuswa ko. E, mpova zazingi kavana kwa Abbé Lubeladio, mais tuna simbila, yandi vo, Kongo tadi, ka basi yo basinga. Ka muntu ko lendi vambisa ko, ka muntu ko lendi bonga nsi eto, ka muntu ko, ka muntu ko. Yandi vo, kana kuzingila, kia kuna kia. Bakisa nkembo. Nkembo! I dina, kavutuka ku Simbi Kongo, mvita ni yatatamana. Peleko, malemba ni makota, ba Portugais ni bayantika miata mintoto miankaka, ni batula Mbanza Kongo. E, landa mvu 20 kwandi, ya Vita Kimpa vutukidi, tatamane mvita, mu diambu dia tanina kaka Kongo dia dieto. E, bamfumu batelamane, mu diambu dia lombela kimpwanza. I dina, Bundu dia Kongo mu tandu kiaki, weti zola kubika nkangu wa mpa wa Bakongo. I dina yandi vo yantikidi mu kulubambula ntete moyo keno. Nsi eto ya Kongo, yatusisila Tata Nzambi Mpungu, mpangi eto yi ntolele, yantikidi mu mbu wa Kalunga, nate ku Bandundu. Yantikidi ku Angola, nate ye ku Gabon. I dina, Takwanzaki, mpangi eto ya ntatu, i Kongo kia sisila bakulu beto. Dina, Bundu dia Kongo, bindamane kesa dia Bundu dia Kongo, bindamane kusuna nzaku zazo za buzengi zina mu nsi eto. Kadi nzaku zazizi ka zina nzaku ko. Nzaku tufweni tumamana i nzaku zatusila batata ba Mpungu Tulendo, zina ku Kayengele. I dina tuvioka mu manisa mu mpangi eto ya, e manisa mpangi eto ya, i bakulu beto banunga mu mpeve. Bau vo, kwa Nzaki, bambukila bakulu baku moyo, e bau mpe si bakubambukila moyo. Kansi, kolamana vilakana bakulu baku, ye bau mpe si bakuvilakana. I dina mu nunga mvita nkulu mu mpeve, mindele bazaya vo Bakongo sambila basambilanga. Bazeto masambila. I dina, ki tufweni sila, tufweni kubazenga singa wo wa wola, va kati kwa bau ye bakulu bau. I dina nsamu wa ngudi bavanga, i bu vova kwa Bakongo vo, mi ku zulu, mindele kwa mena kuna. Sa vo Yakobi, Maria, ye bonso bobo. Mais kansi nkaka ku, ngeti ngeye, wamana tatamana mu Bibila, nge i ndombi ya ntete una kota ku zulu. Sinon mi meka ka bakota ko, bamana fwa. E, bu batangi mpila yoyo ya nzonzolo yoyo, e, Bakongo bayantikidi teka lusa bakulu bau nima, e, biena vo nsiku ya bakanga, vilakana bakulu baku, bau si bakuvilakana, kansi bambukila bakulu baku moyo, bau si bakubambukila, e kulusakumuna, e kuluvana ngolo, e kulunata. Kwa ko mu nza ya mvimba, bwa bazebi, i mu vila kiokio, mu ntandu a mvita vo ilweki, mu ndiambu batoko kwendanga. Mfumu Yesu bu kakala lukufi, wazaya vo si bamuvonda. Kadi Mfumu Yesu watambudila lufwa ko. Yandi wayenda ku Getsemani, kadi bo bazeye Israël bwa mbote, Getsemani c'est un ancien cimetière. Kadi bakulu bole, bisi Israël batoma vovilanga, ka bena ye tombe ko, mais kansi ndiambu yoyo yina ya swama, i bangudi zanga kwa bazeye kwena ndiambu yoyo. I sa vo ya Eli ye Mose. Ka konso, ka ba profane ko bazeye fulu kena. I Mfumu Yesu bu kakala tourmenté, i kayenda ku Getsemani. Kele lwaka kuna, lwaka kuna, yantikidi mu mokasana, yandi vo balambalele fioti, si sisa zi disciples zakale ye, kadi mu bi disciples zakale bitezo bitezo. Yandi si bendoka mu fuku, wele mu kwenda sambila. Kwenda yuvuza kwa bakulu bandi. Bu kayantika sambila, bakulu bandi bole bavaika, i sa vo Eli ye Mose. Bavovasana mamingi, e, bayandi kumusaka mwete bwabu, nge fweni futa. Kele, po ba ntete ya Mfumu yandi vo, Mfumu, katula nsamu wau wa lufwa. E, bonso kwa beto, wakala ye bunkuta bwa lufwa. Kadi kayindi fwa yandi vo, ah, beno ntombila lufwa, mu konda kwa bila. Mono ngieti sala mu diambu dia vutula kanda kwa nzitusu, mais beto tombila lufwa. Bawu vo, fweni futa kikodi kia ntumwa. Kadi konso ntumwa ufuta kikodi, kidi vo bazimusina mambu mavangama. Se mu diodio yandi vo, bazimusina yandi vo, bika luzolo lwaku lwavangama. Se mu diodio, kwa ko, kifwani mu kusonga kwa ko, kwa ko, kwa ko, bakulu bawu, vilakana bakulu kwa bakulu baku, bawu si bakuvilakana. Kadi bawu i songi a nzila. Bawu i bawu ngolo zankaka, i natanga mu nunga ku mvita, i kwa bawu zitukanga, kadi bakulu bawu vo, singa di kanda dina ninga, kansi ka ulendi tabuka ko. Mu singa di kanda dina kwizila mu nge lusakumunu, mu singa di kanda dina kwizila mu nge mpe nsembolo. Kadi vo se diaku wasala vanga misamu mia mbi, kadi tolo bo. Ka beto ko tatambula, dieko kao. Mais beto bu mu kinkole, mu bwe, mu singa di kanda. Kadi bavanga mbi, singa wadi kwa ituleni, na tete na mo futa. Beto, bana ba Kongo ya mpaya italemu. Vo tuvengi mambote, tuvuti Kongo ba kiandu kia nzitusu, mu singa di kanda, bala beto, batekolo beto, ye bonso bobo, si bayukuta mamvumina momo, si bakala mu kiese. Vo États-Unis eti duma, i Washington, si bwa vo, bakulu bawu bonso, ba Washington, basala kidi vo États-Unis bwabu ya duma. Vo Israël eti duma, i ba Mfumu Yesu, ba Yakobi ye bonso bobo. Se beto mpe, i salu kwa kesa dia Bundu dia Kongo, mu vutula bakulu bandi ba kiandu kia nzitusu. I beto tuna songa vo Mfumu Kimbangu wena wa nzitusu. Ka tuna tambudila ko bantu bavweza Mfumu Kimbangu, bavweza Mama Vita Kimpa, bavweza, bavweza, e vweza tumwa wunu kiaki ko. I dina beto Kongo dia mpa, Bakongo ba mpa, fweni sadila nzila zazo mu bondisa bo, mu vutula bakulu beto, bakianka nzitusu, mu manisa, ke tulomba mu kabu dia miyimbidi, mu baka kino kia nkufi beni, mu nkembo kwa zingilanga bakulu beto. Nkembo kwa zingilanga yandi kulu. Nkembo kwa zingilanga yandi kulu. Mu kala na nzila Kongo, wayenda mu nkembo. Beto mpe vo tulendi yo, si twenda mu nkembo. Nkembo kazingilanga yandi kulu. Nkembo kazingilanga yandi kulu. Mu kala na nzila Kongo, wayenda mu nkembo. Beto mpe vo tulendi yo, si twenda mu nkembo. Nkembo kazingilanga yandi kulu. Nkembo kazingilanga yandi kulu. Mu kala na nzila Kongo, wayenda mu nkembo. Beto mpe vo tulendi yo, si twenda mu nkembo. Nkembo bazingilanga bakulu ba mwela Kongo. Nkembo bazingilanga bakulu ba mwela Kongo. Tubalanda nzila Kongo, bayenda mu nkembo. Beto mpe vo tulendi yo, si twenda mu nkembo. Nkembo bazingilanga bakulu ba mwela Kongo. Nkembo bazingilanga bakulu ba mwela Kongo. Tubalanda nzila Kongo, bayenda mu nkembo. Beto mpe vo tulendi yo, si twenda mu nkembo. Nkembo bazingilanga bakulu ba mwela Kongo. Nkembo bazingilanga bakulu ba mwela Kongo. Tubalanda nzila Kongo, bayenda mu nkembo. Beto mpe vo tulendi yo, si twenda mu nkembo. Nkembo bazingilanga bakulu ba mwela Kongo. Nkembo bazingilanga bakulu ba mwela Kongo. Tubalanda nzila Kongo, bayenda mu nkembo. Beto mpe vo tulendi yo, si twenda mu nkembo. Alo, weno manisi, ukuma mfumu eto, Nzambi eto Ne Mwanda Kongo, ndongele bo. Ingeta. Mama Vitu.